Nazywam się Miłka Malcan, wydano mi 8 książek, jestem też autorką podcastu, właściwie kanału podcastowego, który jest wielce ofowy i alternatywny. I dlatego między innymi, łącząc literaturę i dźwięki, postanowiłam zająć się i zaproponować taką podróż przez świat dźwięków. Jeżeli zapytamy, czy świat podcastów, świat dźwięku, świat audiobooków może wyprzeć analogowe czytanie, to odpowiedź może być: to się może zdarzyć za ileś tam lat, ale nie znaczy to wcale, że jesteśmy blisko tego momentu albo że powinniśmy się obawiać cyfrowej rzeczywistości. Nie powinniśmy. Podcasty, bo od tego zacznę, jeżeli będziemy porównywać je z literaturą, jest to formuła, w której ktoś opowiada o różnych sprawach. Tematyka jest naprawdę niezwykła i to nie jest audycja radiowa, to nie leci live, to nie jest formalnie jakoś bardzo mocno poprzycinane do konkretnych ram. Twórca rozmowy podcastowej albo formy dźwiękowej, bo one są bardzo rozmaite i o tym też będę wspominała, naprawdę ma wolną rękę. I w dodatku jeszcze sam publikuje to, co stworzy, więc nie ma nad sobą przeważnie tej całej struktury, która może mu powiedzieć, że no i to się nie sprzeda. Bo podcasty, mówiąc szczerze, nie służą do robienia pieniędzy, przynajmniej na razie. Ale ta dziedzina też ma się coraz lepiej. W związku z tym spójrzmy na to, czym tak naprawdę jest podcast. Jest plikiem audio, który jest zawieszony w sieci. Kanał musi mieć RSS, czyli gdzieś go musimy znaleźć i jest bardzo dużo platform i ten rynek cały czas jest powiększany i coraz więcej jest informacji, z których możemy korzystać, zaglądając do sieci w poszukiwaniu właśnie kogoś, kto nam opowie, a nie przeczyta. Kanał podcastowy może być też strefą rozmaitych brzmień i ma swoją scenografię, swój klimat, ma prowadzącego z konkretnym głosem. Jest po prostu miejscem, które możemy odpalić w swojej sferze dźwiękowej, znaleźć się tam i czerpać radość. Może być też formą awangardową, czyli takim rodzajem przekazywania treści, który jest troszeczkę książkowy. Bo czym jest książka? Komunikatem. Jest komunikatem, który został sformułowany przez autora, sprawdzony przez redaktorów, opublikowany, czyli ma jakąś strukturę dosyć konkretną, ale przecież są rozmaite książki, od książek, które przynoszą nam rozrywkę, kryminały, romanse, może być to pozycja naukowa i w podcastach podobnie. Są romanse, są rozmowy o życiu, które są takimi pogaduchami, co tam komuś na język przyniesie, a jeżeli ta osoba, która opowiada na przykład o swoim życiu, ma talent, no to tego się słucha i to jest fantastyczne. Różnica między książką jest taka, że książka jest komunikatem, który musimy przeczytać, usiąść, spojrzeć w tę książkę i możemy delektować się zdaniami. Podcasty pozwalają delektować się brzmieniem. Możemy siedzieć i słuchać podcastów, ale mamy wybór większy, bo możemy ruszyć w miasto, włożyć sobie słuchawki do uszu i być jednocześnie na mieście. I na przykład w jakiejś podróży, jeżeli to jest podcast, który opowiada o podróżnikach. Możemy też sprzątać. Znam bardzo wiele takich osób, które puszczają sobie na przykład Okuniewską i sprzątają w trakcie i to jest super. Jest to na swój sposób wyzwalające, ponieważ ten rodzaj komunikatu sprawdza się w różnych przestrzeniach i przy różnych naszych aktywnościach. Ale może być to w podcastach także komunikat natury artystycznej, taki nie wprost, który jest metaforą albo który jest jak powieść w odcinkach, co nam troszeczkę wprowadza taki impuls uzależniający, że jesteśmy ciekawi, czekamy na odcinki. Są też różne schematy mówiące o tym, że publikujemy wtedy, a nie wtedy, albo ktoś zawsze we wtorek i to jest taki sygnał rozpoznawczy, żeby fani i miłośnicy danego kanału podcastowego, danej historii byli czujni i czekali na ten właśnie czas. Z książką jest tak, że jeżeli już ją sobie zdobędziemy,
tak to nazwę. Mamy ją pod ręką i wtedy, kiedy mamy ochotę, sięgamy po nią i proszę bardzo, tylko musimy gdzieś siebie osadzić, ażeby ta książka była łatwa w czytaniu. Podcasty też dają taką możliwość, żeby sięgnąć po nie w tej porze, którą sami uznamy za idealną. W dodatku jeszcze możemy skorzystać z komputera, możemy skorzystać z komórki, czy mieć ze sobą laptopa. Różne są formuły, więc to też jest dosyć wygodne. Tak czy inaczej, i książka, i podcast dają nam taki impuls rozmowy, bo kiedy czytamy, nawet jeżeli w książce nie ma wielu dialogów, to mamy jakiś głos w sobie, w głowie, który opowiada nam to, co się dzieje, który jest z nami, taki wewnętrzny świat budujemy my sami. Jeżeli korzystamy z podcastu, to ten wewnętrzny świat jest budowany przez dźwięki. Mamy na zewnątrz tego sygnalistę, ten komunikat, który nadaje do nas historię, która nas interesuje, bo to my wybraliśmy tę historię, my wybraliśmy tego, który mówi. Więc tutaj z książką jest punkt styczny i tożsamy. Ta komunikacja, nazwijmy ją artystyczną, zachodzi w dogodnym dla nas momencie, tylko korzystamy z różnych narzędzi. Moim zdaniem jest to poszerzenie opcji i nie bałabym się tego, tak jak nie boję się e-booków czy audiobooków, bo to jest zmiana narzędzia, a treść i nasze przeżycie, o które przecież chodzi, pozostaje to samo. Dosyć ciekawą rzeczą, o której chciałam wspomnieć, jest takie oddziaływanie audiobooków, w których bierze się pod uwagę częstotliwości, czyli wibrację głosu, z którą ktoś dociera do nas, czy z którą muzyka do nas dociera. Są badania, między innymi Fabien Maman zrobił takie badania kliniczne, które pokazują, że jeżeli bombarduje się ciało człowieka i komórki brzmieniem i częstotliwością, która dysynchronizuje ciało, no to ciało czuje. To jeżeli wypuszczamy dobre, piękne, ładne brzmienia, to nawet może dojść do uzdrowienia, bo te badania akurat były robione na komórkach rakowych, więc warto sobie Fabiena Mammana znaleźć i zobaczyć, jak to działa. Ale ma to takie przełożenie na rzeczywistość podcastową, że ten, który opowiada, ten, który komunikuje, musi zdawać sobie sprawę z tego, z jakiej fali dźwiękowej korzysta, co się dzieje w tle dźwiękowym i czy jego głos jest przyjemny, łagodny albo budzi zainteresowanie i czy my, słuchacze, odbiorcy, jesteśmy gotowi na właśnie taką historię, która jest takim dźwiękiem o konkretnych parametrach, czy po tym czujemy się fajnie, czy jesteśmy rozdrażnieni, bo w zasadzie nasze ciało i nasze samopoczucie jest tym sygnałem, czy ta treść buduje nas, czy robi nam malutką, ale jednak przykrą demolkę. Demolek unikamy. Tak samo jeżeli chodzi o książki, jak i o podcasty, więc jeżeli wybieramy którąś ze ścieżek odbioru, twórczego komunikatu, to róbmy to naprawdę uważnie. Bardzo też polecam taki niecodzienny podcast. On się nazywa Nie taka sztuczna inteligencja. I Nie taka sztuczna inteligencja jest algorytmem, który z tekstów Szekspira akurat zbiera treści odpowiadając na pytanie, czym jest szczęście, czym jest radość albo smutek, tego typu hasła bardzo filozoficzne. I dostajemy plik dźwiękowy, na przykład czytany przez Czubównę, więc świetnie się tego słucha, albo przez aktorów, w którym to sztuczna inteligencja przy pomocy tego, co już zostało napisane przez bardzo kreatywnego człowieka, Williama Szekspira, odpowiada nam na pytanie, to jest literatura zdecydowanie, czym jest szczęście. Ja nie jestem w stanie wysłuchać więcej niż jednego odcinka, mnie to strasznie nudzi, ale jest to mega interesujący kanał podcastowy i takie właśnie nieoczywiste, bardzo ciekawe miejsca mocno polecam.